Nā, he tohe mō te kupu te take. Hei tā Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori, kīhai rātou i whiwhi pūtea tautoko mai i te Manatū Mātauranga mō te 18 marama i te korenga o rātou i whakaae ki te whakatakoto o ngā kupu kaupapa here mō te arotake ākonga Kura Kaupapa Māori. Kei a Hania Douglas tēnei pūrongo. He tohe, hei tā Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa, me uaua ka toa i a Ngāi Kapakore. Tino taumaha tēnei wā. Ko wai te rōpū e hē ana te kī atu ki ngā kaimahi, ahakoa te pai o ā koutou mahi, karekau he pūtea. Karekau. Ko Te Rūnanga Nui te kaitiaki o Te Aho Matua. Engari kāore i reira ngā kupu hei here i te kāwanatanga ki te homai noa i te pūtea tautoko hei whakatinana i tērā kaitiakitanga. E ai ki ngā kōrero kua tae mai ki a Te Karere, i whakaritea kia hainatia he kirimana panoni i te rangi nei e hāngai pū ana ki te aro a te Rūnanga ki ngā kaupapa here mātauranga o te wā me ngā pūtea taunaki. Tahi me te hāwhe miriona tāra te pūtea ka hiahiatia mō te toru tau hei, hei pūtea tautoko i te mahi a te tari tautoko. I waho o ngā mahi kirimana nei me whai pūtea pūmau kia tū pūmau te tari hei kaitiaki mō ngā kura katoa. Hei tā Te Rūnanga Nui, i te korenga o ā rātou pūtea tautoko, i mate rātou ki te poro i ētahi tūranga mahi. Kua kite mātou, ahakoa kei roto mātou i te ture, te Hekihona tahi rimarima, kei reira te kōrero mō Te Aho Matua, ko tērā te tāututanga o tēnei kaupapa. Nā reira, ko ngā kura kaupapa Māori katoa te tikanga e whai ana i Te Aho Matua. I mua atu, i mea mai Te Tari Mātauranga me aro, me pēnei, me whai. Ināianei, ko te āhuatanga, ko te takoto o ngā kupu e mea ana me anga ngā whakaaro e pā ana ki ngā whanaketanga. Nā, he tino rerekē tērā aronga. I ngana mātou o Te Karere ki te whakapā atu ki te Tāhuhu Mātauranga, engari auare ake. Heoi anō, E oati ana Te Rūnanga Nui ki te whawhai kia ea rā anō ngā wawata o ngā kura kaupapa Māori. Hānia Douglas, Te Karere.